Seterusnya pada muka surat yang kedua tajuknya itmamul harakat boleh dituliskan ataupun diterjemahkan di situ itmamul harakat bermakna menyempurnakan baris menarik modul ini kita sediakan beserta dengan matan daripada para ulama untuk itmamul harakat bab penyempurnaan baris kita bawa datang satu matan satu kata-kata daripada ulama yang bernama Syihabuddin Ahmad bin Ahmad At-Tibbi. Kita akan melihat setiap baris dan setiap bait daripada matan ini. Kata Al-Imam Syahabuddin Ahmad bin Ahmad At-Tibi wa kullu madhmumin falayatimma illa bi dhammi syafatain Maksudnya setiap huruf yang berbaris dhammah itu tidak akan sempurna bacaannya melainkan dengan memuncungkan kedua bibir dengan sempurna. Baris dhammah yang bermakna baris depan mestilah kita muncungkan kedua bibir atas dan bawah dengan sempurna. Itu baik yang pertama. Baik yang kedua, wa dhun khifadin bin khifadil lil fam yatimmu wal maftuh bil fathi fahmi. Maksudnya begitu juga huruf berbaris kasrah. Kasrah ini berbaris bawah. Begitu juga huruf yang berbaris kasrah, kasrah itu bermakna berbaris bawah. Akan sempurna sebutannya itu dengan cenderung kedua mulut ke bawah. Kedua mulut ke bawah kiri dan kanan. Dan huruf yang berbaris fathah pula, fathah itu maksudnya berbaris atas disebut dengan mulut terbuka. Terbuka. Dan Berkata Al-Imam Abu Amru Ad-Dani Seorang ulama' kiraat yang sangat terkenal Kata beliau Bukaan mulut bagi orang Arab Ketika menyebut fathah Menyebut beri atas Huruf yang berbari atas Adalah bukaan mulut secara sederhana Jangan kita buka terlalu besar Contoh kita ambil huruf ba Bukaan mulut yang sempurna Adalah yang sederhana Ba ba bukan ba ba itu terlalu besar menjadikan uh, baris itu fathah baris atas itu tidak sempurna begitu juga hal keadaan kalau kita tutup mulut ataupun buka sedikit tak sempurna juga baris atas Dia jadi ba bo, bo kalau terlalu besar ba ba kan sekadarnya ba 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 sekadarnya jangan terlalu besar dan jangan terlalu kecil. Tengok pada bait yang ketiga, baris yang ketiga, idzil hurufu in takun muharrakah yashraquha makhraju asli al-harakah. Maksudnya apabila huruf itu berbaris sama ada dhammah, dhammah tu baris depan ataupun berbaris fathah, fathah itu maksudnya berbaris atas atau kasrah, kasrah itu maksudnya berbaris bawah. Bila huruf itu berbaris, akan turut serta bersamanya makhrad bagi asal setiap harakat. Setiap harakat, eh, baris atas ke, baris depan ke, baris bawah ke, setiap harakat itu, dia perlu dikembalikan kepada makhrad huruf tertentu. Tengok, bait yang keempat, Ay makhrajul wawi wa makhrajul alif wal yaa fi makhrajaha alladhi urif yaitu makhraj huruf waw bagi huruf yang berbaris depan ba tu depan dia kembali kepada makhrajnya huruf waw jadi waw kita sebut wa wa au mesti muncung jadi bila kita sebut huruf-huruf yang berbaris depan mestilah dalam keadaan muncung sebagaimana kita menyebut huruf waw kita memuncungkan kedua bibir dan makhraj alif huruf alif setiap huruf fathah kalau huruf itu berbaris atas kita kena kembalikan makhrajnya kepada makhraj huruf alif bila kita sebut huruf alif kita buka mulut a uh, a uh, uh. jadi setiap huruf yang berbaris atas perlu kita kembalikan kepada makhrajnya huruf alif jadi kita membuka mulut ketika menyebut baris atas dan makhrad ya setiap huruf kasrah kalau huruf itu berbaris bawah kita perlu kembalikan baris itu makhradnya kepada huruf ya jadi ya bila kita sebut kita kena cenderungkan bibir kita ini ke bawah ya ya ai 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 cenderung eh? secara zahirnya huruf ya ini makhradnya berada di tengah lidah berada di tengah lidah. Lidah kita ni ada hujung lidah, tengah lidah dan pangkal lidah. Okey. Jadi tengah lidah ini eh, tempatnya huruf ya. Kita perlu angkat. Bila kita nak angkatkan tengah lidah, bibir kita akan cenderung ke bawah. Ya ya ai ai ai. Jadi cenderung. Jadi bila kita sebut huruf-huruf yang berbaris bawah, contohnya macam b b dia akan rasa cenderung di sini untuk turun ke bawah. Okey. Nah, seperti yang telah diketahui. Kemudian tengok pada muka surat yang ketiga, bait yang kelima kata Al Imam Syahabuddin Ahmad bin Ahmad At-Tibi, fa in al qari'a lan tantabiqa shifahuhu bid maksudnya seandainya engkau melihat pembaca Al-Quran tidak memuncungkan kedua bibirnya, kun muhaqqiqan bi annahu muntaqisun ma dhamma wal wajibun maka yakinilahu bahwa dia sudah mengurangkan hak huruf yang berbaris dhamma huruf yang berbaris depan sedangkan wajib baginya menyempurnakan kalau kita tengok ada orang yang baca baris depan tapi dia tak mau muncung kata Imam Syahbudin Ahmad bin Ahmad Al-Tibbi bermakna orang itu tidak menyempurnakan baris depan itu dengan penyempurnaan yang benar dia sudah mengurangkan hak bagi huruf yang berbaris depan kita tengok contoh yang disediakan dalam modul ini setiap baris akan kembali kepada huruf tertentu huruf uh, baris atas perlu kita kembalikan kepada huruf alif uh, baris depan kita kembalikan kepada huruf waw dan baris bawah kita kembalikan kepada huruf ya contoh yang pertama maliki jangan malki maliki ataupun buka mulut terlalu besar maliki tak boleh jadi cara kita buka mulut baris atas itu macam tadi yang kita sampaikan sebagaimana kita nak mengeluarkan huruf alif Ma-a-maliki buka Ma Bukaan mulut itu Kemudian Nasiru Jangan Nasiru Nasiru Tak mau Nasiru Dia buka mulut ketika kita menyebut Na yang berbaris atas ha, nah, Na situ berbaris atas Jadi kita buka mulut Nasiru Kemudian Qala Contoh yang ketiga ini Baris atas Dia duduk pada huruf yang tebal Di sini ada sedikit kelainan sebab so, apa ada sedikit kelainan? Kalau kita perhatikan, baris atas yang duduk pada huruf yang tebal, mulut kita bukaannya tak sama dengan baris atas yang duduk pada huruf yang nipis. Kerana apa? Bila kita menyebut huruf-huruf yang tebal, pangkal lidah kita akan cenderung untuk naik ke atas. Bila kita buka mulut terlalu besar, pangkal lidah akan berjauhan dengan kita punya lelangit yang menyebabkan sifat tebal itu tak dapat kita sebut. Jadi bila kita sebut uruk-uruk yang tebal, kita akan kenal pasti mukaan balik bagi mulut kita akan sedikit kecil daripada mukaan ketika menyebut huruf-huruf yang nipis. Contoh qala. Qala. Jangan kita sebut qala. Qala. Dia akan efek pada sifat huruf yang tebal. Jadi kita bukaan mulut itu sedikit kecil qala. Q lah, jangan qa qa dia akan menyebabkan sifat itu menjadi nipis. Kemudian bagi baris depan, huruf yang berbaris depan, contoh yang pertama yu tinun. Sebagaimana so, yang kita bahaskan bila berbaris depan wajib kita memuncungkan bibir. Yu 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 qinun yu qinun. jangan Yuqinun Yu Kalau yu Tak sempurna Mesti muncungkan Yu Yu Sempurnakan Contoh yang kedua Mu Minun Mu Minun muncungkan Pada huruf yang berbaris depan Muf Lihun Hun muncungkan Kemudian Bagi contoh Huruf yang berbaris bawah Berbaris kasrah Nas Ta'in Ai Jangan Ai Ain Nasta'in Tak mau Kembalikan baris bawah itu kepada huruf ya Nasta'i Ain Ain Jangan Ain Okay eh? yang kedua Al-Mustaqim Jangan Al-Mustaqim Qim, Qim. Eh? Kemudian yang terakhir Ar-Rahim Jangan kita baca dengan Ar-Rahim Ar-Rahim Tapi bacalah dengan Ar-Rahim Kembalikan baris bawah kepada huruf Ya Wallahu a'lam bisawak